Hallelujah.
Benifudula ifile emoyeni ngenxa yeziphoso nokola. Ngokuyana niziphethe ngendlela yelihlabathi, naniphansi komtyholi, umphathi wamagunya esibhakabhakeni, nowempembelelo ezilawula abo bangamthobeliyo uThixo. Eneneni besinjalo sonke, besifudula inkulu ngenxa yendlela asithanda ngayo, usindise ubomi kunye noKristu, naxa besingabafileyo nje ngenxa yezono zethu. Kambe ke nakhululwa ngenxa yesisa sikaThixo. Njengoko simanyene noKristu Yesu nje, uThixo usivuse ekufeni, saza saya kutsho ezulwini kunye noYesu. Wenze njalo ukuze ngamaxesha onke ahlale esibonisa ubukhulu besisa nobubele bakhe thina bamanye noYesu Kristu. Ke kaloku nakhululwa ngesisa sikaThixo ngoxolo, anikhululwanga ngemizamo yenu. Ewe, kungenxa yesisa sikaThixo. Ngoko ke akukho nto ubani angaqhayisa ngayo, kungekho migudu yakhe nje. Singumsebenzi wezandla zikaThixo ke thina. Kaloku simanywe noYesu Kristu nje, uThixo wasidalela ukuba sizinikele ekwenzeni imisebenzi emihle awasimisela yona kwangaphambili. Amen. Mandinibulise ke bazalwane nonke ngale ntseni yanamhlanje igama lenkosi Yesu. Amen. Ndiyabulisa ekonzweni egameni lenkosi. Qala bazalwane sikhe sijonge eli lizwi. Ndicela ukuthathe le mizuzu ucinge ngobomi bakho ngoku wawungekamamkeli uYesu, ngoku wawungekakholwa kuYesu. Khawucinge ngobomi bakho vele ukuba wena wawunjani ungekakholwa kuYesu.
uYesu wawunjani, babunjani ubomi bakhe. Uyazi kunepeni nephepha, ngicela ukubhale le nto. Okanye kunefowuni apha kuwe, khawureflekthe ujonge ukubana ngoku ungekasindiswa zeziphi ii-habits ebezikhona ebomini bakho. Andiyazi uba ndingayibeka njani le nto. Zeziphi ii-habits okanye izinto obuzenza wena uthi usawujonga back ngoku, uthi usawujonga back uqonda yho ndim lo wanda ndisenza laa nto. Asizubonwa mntu manzizabonwa nguwe wedwa apha efowunini yakho, but just reflect ukuthi wena wawunjani, ukuzibhale phantsi ukuthi hey ndandinje mna, ndinje nanzi into endandizenza. Yema ndandinguphuma silo bakhona apha endibaziyo. Akhona apha endibaziyo ababengophuma sile, babengenziwa nje noma kanjani. Hayi siyane yena ngabe layikona. Hallelujah. Just reflect and write down. Reflect ukuba ukuthi hey mina ndandinje manje. Nanzi ihabits zami ezazikhona ebomini bami. Yenzeka abazalwane ukuthi abanye babe ngamasela besiba izinto zabantu. Kwenzeka ukuthi abanye babe ngamanxila. Abanye umona wawubhalwe ebusweni nje, umbona nje umuntu ehamba ngumonashe. Zininzi ihabits wena ozaziyo ngokunokwakho ukuba wena wawunjani ungekakholwa kuYesu. Bazalwane, mna ndizalelwe phaa kuProfimbabe St. Marks. Ekhaya sikhulele yaseBlofrod. Ekhaya besisisiwa enkonzweni every day. Not every day, sorry, every Sunday. But of course, every day inkonzo yayingena ekhaya. Utamkhulu wayefaka inkonzo naye every day ekhaya. Kwakungatyiwa, kungangenanga konzo. Andithethi ngomthandazo, ndithetha ngokuba kungena inkonzo. Wawusithi mose sasihlala kwakukhona uround ekhaya. Utamkhulu nomakhulu behlala phaa, thina sihlala eplantini. Bathi ngesizulu ke liflat singabantwana sithanda uhlala phaa. Wawuthi ke nethi kuqale nje thethiko ngalelo konba inkonzo ingenile sinokubaleke makangapheli uthixo kunangaleko ungekafiki endlini. Uzawuqala utamkhulu uthixo kunangaleko xa eyigqiba afunde ilizwi utamkhulu. Xa egqiba kufunda ilizwi uzawuhlatyelwa uthi mazithi ingqondo zethu, into ayisenzeka everyday, mazithi ingqondo zethu zimbonge uyava kuhlabela umakhulu, athandaza, avala inkonzo, abulele nangokutya. Sundays wonke umntu kwaphaya enkonzweni ekhaya. Kwakungekho mntu ungayiyo enkonzweni. Kwakusithiwa if awuye enkonzweni uzawuvala igeyithi, phuma ngendoda, uzawuvala igeyithi, uzawubuya kagqitya utyiwa. Inyama yayityiwa kanye ngeveki, ityiwa ngecawe. Nakuba kungekho mntu ufuna uphoswa ilantshi kamakhulu, wawuqonda ukuthi noba ibhola iyaphuma ngaphaya mawutyhale ezo nyawo ubheke enkonzweni ngoba kaloku inyama leyo uyifumana kanye ngeveki. Kodwa kuzo zonke ezo zinto bazalwane zokuba ndikhulele ekhaya enkonzweni esindisiweyo, ayizange indenze umntwana kaThixo loo nto. Into yokuhamba ndikuqele enkonzweni yasekhaya ayizange indenze ukuba ndibe ngumntwana kaThixo. Noba yona yaba ne-impact ebomini bam indaba yokukhulela ndikhuliswa ngesalvation, ngensindiso, but ayizange indenze ukuba ndisindiswe. Kwenzekile ke bazalwane, ndamuva from home seza apha eKapa, ndafika apha eKapa totally i-environment different. Ndifika apha eKapa akuhanjwa nkonzo, akukho mntu ukhonzayo, akukho mntu unexesha lankonzo. Ndafika inkonzo yayikhona, yayinkonzo yesimokolo eyayiphambi kwasekhaya phaa eSayibhilika kuthiwa kusemqolombeni.
babengena emqolombeni babuye bekhathazela. Nam njengomntu omtsha yinqobo ukuthi xa uyi-teenager uphela uinfluenswa zizinto eziningi. Nam ndangenwa yiloo influence bazalwane yasemqolombeni. Nam ndangena phakathi emqolombeni ndangenwa zizinto zaseKapa. Ndafika eKapa kungathiwa siyamdumisa Thixo, siyamvuma uNguyehova. Ndafika kuthiwa gibela phezu kwendlu ubatshena uMazola sekathatha. Nam bazalwane ndangena kwezo nkonzo zooMazola njengabantu abatsha. Ndangena kwezo nkonzo yaphuma tu into yokubana ndikhulele yaseMazola. Nangaphandle ke bazalwane kwezo zinto ndangena nayenye into kwezopolitiko. Ndandi-involved ke kulo mbutho kaPoqo, i-PNC. Apho khona sasisithi xa sijonga aba balandela uYesu, siqonda ukuthi aba bantu balandela uYesu balahlekisiwe, iingqondo zabo zi-colonized ngabelungu. Yekani le nto yaboYesu mani ni-colonized nina, sangena yinto etshoyo. Kodwa bazalwane, ndathi njalo ke ngaphambili, kodwa khona isimanje esenzekayo empilweni yami. Kwafika ngemilanga nam ndamenywa bazalwane, ndamenywa kubatsha balapha enkonzweni sasekhayeni ethandeni. Babe nekhempu bathandekayo. Kuloo khempu leyo isimanje esenzekayo ndahlangana nevangeli kuloo khempu. Isimanga ukuthi during the session ndabingekho. During the session apho khona kwakushumayela khona umfundisi othile owayesuka ngapha emazweni. Ndafika abantu abatsha sebelungelana, abanye kukhona nengona ebingathi bayakhala. Leba ndabuza bekusithiwa lapha yintoni le ibangela ukuthi libe nje. Kwathiwa yena kushunyayelwa mfondini. Kushunyayelwa kuYohane 14:6. Apho uYesu athi khona ndimindlela, ndimubomi, ndiminyaniso, akhona meya yokuba wengeka. Bathi lo mfo wenza umzekelo ngemoto ehamba endleleni lihamba abantu. Wathi ihamba ngokungekho semthethweni, ukuze ibe semthethweni funeka ibe nendlela inkulu. Kwathi ukuthi ukuze ube sendleleni ephezulwini kumele ukuthi ube kuYesu. Xa ungekho kuYesu awukho sendleleni ephezulwini. Noba ukhulele ecaweni, kodwa xa ungekho kuYesu, ungakholwa kuYesu, awukho sendleleni ephezulwini. Nam bazalwane, ngabheka kweyami ikona, azange ndiphakamise izandla. Ngabheka kweyami ikona, ngathi Yesu ndiyakudinga empilweni yami. Yesu ngena ngaphakathi kum, utshintshe ubomi bam. Bazalwane, ukufika kukaYesu ebomini bam wabutshintsha ngendlela engumangalisa ubomi bam. Jesus changed my life. Wafika wandenza isidalwa esitsha. uYesu ukufika kwakhe ebomini bam. Uthena bazalwane watshintsha zonke izinto kum. Ndaqala ndanayo nepassion yogoku sendifuna ukubona abantu besindiswa. Ndifuna ukubona abantu bekholwa kuYesu. Ndananentshisakalo mani yoba ingase ndingathuli ngalo Yesu. Qala ndashumayela ezibhasini, shumayela ezitreyinini, ndichazela abantu ngoYesu. Makubonga igama lenkosi. Namhlanje ke bazalwane ndinje kungena kukaYesu. Bendikade ngijeya, wafika uYesu wandisindisa, wabutshintsha ubomi bam. Namhlanje ndisisidalwa esitsha ngenxa kaYesu. Wabutshintsha ubomi bam uYesu, watshintsha even the old habits. Hallelujah. Babunjalo babubomi ungekasindiswa. How was your life before you came to know Christ? Zeziphi izinto ezazikhona enhliziyweni yakho uzenza ungekasindiswa? Now, apha ke bazalwane kweli lizwi, usukela kuverse 1 uyotsho kuverse 4.
locator. Malibamba igama lebhasi. Bebekhona abantu. Malibamba igama lebhasi. Uhamba nabendleleni. Nifike ninonke. Ningabazi ubuhle bukaThixo. Bathi safika isandla sikaThixo sakonyula. Sakukhetha phakathi kwabantu igrace kaThixo yafika yakonyula. Wafika wavuswa. Wafika wavulomela. Wathi wabona ubuhle bukaThixo. Hallelujah. Usekhona kule ndawo. Ingabavuliwe lo mehlo wakho. Uyazana nakunya noThixo. Hallelujah. Kungenzeka mhlawumbe ukhona wena apha. Malibamba igama lebhasi. Mhlawumbe usafile ezonweni zakho. Awubazi ubuhle bukaThixo. Angawavula nawapha amehlo. Angawavula nawapha amehlo. Uthi ubone ubuhle bukaThixo. Ubazi ubuhle bukaThixo. And then at verse 9 ke bazalwane lokutshela. Ngoko ke akukhona ubani angakhayisa ngayo kungekho migudu yakhe nje. Singumsebenzi wezandla zikaThixo kethina. Kaloku simanywe neNkosi uKristu nje. UThixo wasidalela ukuba sizinikele ekwenzeni imisebenzi emihle awasimisela yona. Uyazwa verse 9. Uverse 1 to 3 ebethi besinjani. Uverse 4 to 8 wasikhombisa ukuthi kwenzeke ntoni ukuze isimo sethu sitshintshe. Then verse 9 to 10 usikhombisa ukubana now because of what has happened yenzani ntoni. Now ngenxa ke yakwenzileyo uYesu. Ngenxa yakwenzileyo uYesu apha kuthi ukuze sisindiswe. Ithi ke ngoku iBhayibhile kumele ukuthi sivelise imisebenzi emihle. Asikwazi kaloku kuverse 1 to 3 ayidithi besihambe emnyameni. Singombhaheni sizezi zinto wafika uYesu. Verse 4 to 8 wafika uYesu. Yafika inyama kaThixo. Hallelujah. Yatshintsha impilo yethu. Now verse 9 to 10 ngenxa yakonyela kumele ukuthi ke ngoku sivelise imisebenzi emihle. Ubhale phansi ukuthi ubunjani wena. Ubhale phansi ukuthi zeziphi habits ubunazo. Now xa uYesu efikile asikwazi ukuqhubeka siphila ngendlela esiphila ngayo. Kumele ukuthi kubonakale ukuthi igrace kaThixo ifikile ebomini bakho. Kumele ukuthi kubonakale ukuba ubabalo lufikile. Nakufikile ubabalo bazalwane ubona change. I-change iba khona xa kufikile ubabalo lukaThixo. Ukubulisela kumele ukuthi awukwazi ukuqhubeka uthi grace kaThixo izisindisile kodwa usaqhubeka usaba izinto zabantu. Igrace kaThixo xa ifikile ifike kushayipe abantu. So awukwazi ukuqhubeka nabalayifi indala kaverse 1 to 3. Hallelujah. It is legacy. Whatever legacy manifest. I think with chapter 4, about chapter 5. It is already said a seed. Hallelujah.
saziwa nasefemelini. Hallelujah. Inonkosikazi kodwa hathi bayayazi ukuthi hamba niyeke indoda mama inelungelo lokuba ibe namanye amantombazane ekaleni. No, ayifikile igrace kaThixo ifike ifundise ukuba uthi no kokuqapheli. Igrace kaThixo ifundise ukuthi hlala nenkosikazi yakho kuphela. Ungashiyonga abanye amantombazana unamathele kuyo. Awukwazi ukuthi igrace kaThixo ifikile kodwa awulali endlini nenkosikazi yakho uhamba besithubeni. Hallelujah. Yamani igrace kaThixo babatsha siyayazi ngosubana ikukhomba ezwini lenkosi. Kalithi izwi lenkosi abantu igama lenkosi umuntu angatshatanga ulinda umtshato phambi kokuba azibandakanye kwisensi abantu igama lenkosi. So ifuna unjalo igrace kaThixo ingakafiki uzibandakanya kwizinto zocansi ungatshatanga. Once igrace ifike ikuxelela ukuba no, stop it, leave it. Hlala njalo. Hallelujah. Awukwazi ukuqhubeka uphila impilo ngokungathi igrace kaThixo ayifika. Ayifikile ubaba kaThixo empilweni yomuntu. Lufika lutshintshe mani lumenze ukuthi afune ukufana naye lonke. Ukulinxila awukwazi ukuqhubeka nempilo yokunxila. Malibonke igama lenkosi ngoba igrace bazalwane ikufundisa ukuthi no kwezizini. Awukwazi ukuqhubeka ufumaneka kula life umdala. Hallelujah. Kumele ukuthi utshintshe. Andibazi ukubhalela bona babhanza ikusho ukubhalela. Kakureflekte kwezi zinto uzibhaleleyo. Ureflekte ukuthi kunjani. Ukujonga ukuthi ingabe khona into engatshintshanga kwindlela engathile. Abanye babe nomona. Yazi umona ukhokhelela. Yazi umona ukhokhelela ezintweni ezininzi. Umona ukhokhelela ku-hatred. Hallelujah. Umona athuza kubani yena awivu endaweni yokuba umncome wena uvale umona. Umona enhliziyweni ungadevelopha kwizinto ezininzi. Udevelopha ungaqondanga, udevelophe unenzondo ulathatha ubani ngenxa yomona, ngenxa yokuba uthenga iwivu ye-3,000 wena une-500 ibikhona ye-500. Sometimes they are the built abazalwane namona bawusakheke enhliziyweni. Yazi ungathi umthengela nezikolo uthi kanti uyothatha kawivu. Hallelujah. Ngeke umona dangerous na. Alikwazi mama ubunjani before uwazane noKristu. Kodwa ingaba kukhona into engekatshintsha kuwe. Ingaba khona ihabit engekatshintsha kuwe. Abanye babetshaya izinesi. Hallelujah. Sathi singabantu abatsha ngebalise. I think that nabalise mbali. Sikhule emayeni phaya enkonzweni. Siyacula masiyacula. Kama sijayive kakhulu yema mseqithi sineke. Sakhona ukuthi onakele. Hallelujah. Hallelujah. And you know what about this stage when things are dangerous more than a child, especially when it comes to cancer. Because I don't want this place where they have been doing. Hallelujah. Sesithi habits bazalwane esasinazo nje namakhono. Malibonke igama lenkosi. Hallelujah. Now ayikwazi ukuqhubeka na habits, malibonke igama lenkosi. Kumele ukuthi kubonakale bazalwane igrace kaThixo kayifikile. Hallelujah. Kubonakala. Ingaba bazalwane wena utshintshile na? Uyazazi uba wawunjani ungekamazi uYesu.
have you changed? Because if Christ, if Baba Lugatiko, if Yesu, ufike manyani, change everyone. Ingakuchintile. Okanye usaqhubeka ngeza habits zendaba. Awukwazi ukuqhubeka ukuthi uYesu inkosi. Kodwa leza habits zakho zendaba usaqhubeka. Usafumaneka kwamama uyangichaza. Haleluya. Uyenza ekonzweni uthi uphuma kwakho uyafika kwamama uyangichaza. Kwamama uyangichaza ufika uhlebela baba bazalwane bekonzo yakho ayisuka manama yakho. Have you changed? Look at the habits zakho mzalwane. Ubukade uzenza uYesu ngakho. Ubaba lokathiko lolekade. Ngaba khona lendlela ukuthi utshintsha abantu. Nawe ngathi ukuthi ba ngiyacela ukutshintsha. Ewe disentisiwe kodwa khona habit. Change. Kodwa khona habit ngiyahlukana nayo. Engakuzisiyo ngakholisiyo. Abanye bazalwane uyabona bafunda incwadi yamaRoma iyachaza ukuthi le ndaba ye-gays and lesbians ayonto yangoku malibonke igama lenkosi iyachaza nale ncwadi malibonke igama lenkosi mabakhona abanye ufike belenkanuko malibonke igama lenkosi zabanye amadoda nomama bekhanuka abanye omama kodwa uma ufika kuYesu Yesu ufika kushintsha umuntu malibonke igama lenkosi nawe namhlanje uthi haleluya. If ukhona okwamamkela uYesu yathanda bazalwane kukho ingoma ethi amasela namancila bonke abaphangi namabhada abaphangi ke ngababulala abaphangi namabhada bonke bayabizwa nguye ukuze basindiswe malibonke igama lenkosi. So uyabizwa malibonke igama lenkosi. Haleluya. Namasela nawe uyafunela ukuthi nabaphangi ubafuna belapha namabhada ufuna basindiswe ufuna basindiswe uThixo uthi come lithi izwi lenkosi kwenye indawo izani bonke nanonke elisindwayo nebulalela yemithwalo lithi nonke ayikhethanga abantu lithi amasela uyabafuna uthi abaphangi uyabafuna uthi abaqeqezi uyabafuna uthi izidwengu uyazifuna ufuna bonke basindiswe ufuna bonke basindiswe. Haleluya. So now ukufuna namhlanje awukamamkeli Yesu, come to Jesus, come to Jesus, come to Jesus. Ngikelo umuntu bakho Yesu uthi nawe Yesu namhlanje ngiyazimela kuwe nansi impilo yakho. Lord Baba uthethwa ngalo lawo legrace uthethwa ngalo lawo ngiyafuna nami Yesu ngivula amehlo ngilubonga usindiso nami Yesu ngivula amehlo ngilubonga usindiso asibeke yaso kuqala.